Ora viva pessoal, ora viva, nhos seja bem-vindo a esse canal, nha nome é Anilton Levy, pa bo ki é novato, inscreve, ativa sininho e poi gosto. Dja nu dura nu ka traze es kuadru, sem muita sodadi. Bem-vindo a novidadi Kriolu. Komu dja ten un tenpinhu sen es kuadru li ben pa li, pur isu nu sipara 3 novidadi kanpion. Pa kumesa nu ta traze nhos novu tema di DJ Kelvin, múzika txoma Mona Lisa, ten partisipason di Boy Game y OG. Nhos txeka un txerinhu. Nha mudjer é novu tema di Flávio Lúcio feat. Jonathan. Es múzika ta sai dia oji, dia di mudjer kauverdiana. Nu ta pruveita pa nu dizeja tudu mudjer kauverdiana un feliz dia. Nhos txeka un txeru. Ku bo N ka meste más nada Silenti mudjer Sali di korpu i alma Senpri ku kizer. Un múzika ki dja sa ta faze susésu na rádius di Kau Verdi, di Nelson Freitas i Neyna. Múzika txoma Na Bu Mô. Nhos odja un txerinhu. Ku mi bu pode faze kel ki bu kre Dja bu pô-m na bu mô Dja N sona, sona pa bo. Sientista kauverdianu dja rivela más un bes. N sta fala nhos di MC Tranka Fulha. Dipôs di diskubri ramedi di kornu, dja ben ku ramedi di koronavírus. Nhos sabe ma es gaju é umuradu, pur isu na se Instagram el publika un vídiu ki el ta faze diskubérta di ramedi di koronavírus. Nhos odja. Ya pessoal, hoje tem novidade para nós. Novidade de coronavírus. Remédio de coronavírus. Que eu fui. Não sei o que é remédio de coronavírus. Chama só não sei o que é remédio de coronavírus. Não sei o que é coronavírus. Vai o chave. Aí o corte. Dora, Bom pessoal, um pouco humorado, mas intenção é boa e é séria. Nes momentu, midjor forma di privini kontra es duensa é fika na kaza. Nhos sigi konsedju di MC Tranka Fulha y nhos rezerva u másimu ki nhos podi, ok? Nhos proteje a nhos y kenha ki nhos ta ama. One love.